Mwatambulwa kumusanza kwesu gwaronko tuzumana na mulwendo lwesu akapukuka Komena Mwanaangu Ubone Twaansi kapukuka kalembwa abasi echikanchele mwiki yamana twakali kulanganya Cibalo 5 koti mubuzo wabwasuno tulalanganya Cibalo 6 guchini chipanduzi izubale yakali walya abukira batolo alimwe buzuba obuzuba lyakali kubala chakwininiha Jiponta wakalikedde mutuzeri yakanda kakwe gayotera kasasika chifumofumo jinde chinkujana Jiponta mbwakali kutungumanina nkambo mizezo yakali mujaide obu wakali mbobuzuba Jiponta nakayeya kubija kwa chintu nchaka chita jakukaka Mwanaangu akahibu yakuti nguwakwe echi chindi munyongwe wakalekedde kale kunyonka pesina mainga mwana akwe vakachiri kukhala kuli na mulokota akamboka mizezo yakamujaya kapati Jiponta chakapa kuti ayeyo tinkubotu agendende musokwe wakenda musinzo uli mboubede pesi akamboka kuti wakali kwenda buyoka kunyina kwakali kugama mbwakasikira muchinhule cha mubula wakasarama kutekwa aliogehe kambo alyarozuba lyakalitarikide gumphampo chela wakayeye shakapati makani aya Jiponta limu wakasika anta amweya kuti kuboto aphiruka kumunzi akapambire bahari bakwe kuti uyanda kumutwala na mainga akumana kuzumina mwana kuti nguwakwe wakali mumoyo kuti bahari bakwe makani aya ingabazumina kambo bakali kuchita kufumbwa mwana apo chamba wakabona kuti nzira mboto kufambana kumutiha musimbi mbwaya kuzumina mwana pesi chakamukataya Jiponta nchimwi eyi yakali nzira yakubona na mainga gachiyeya makani aya akamboka kuti wakahawalya nsima nde kwa mala twakamubaturo wakuona hehehe ung'onzi Jiponta wakahwa bantu baseka magwegwegwe echi chakapa kuti asinsimuke ingaambe alange kujana nkapunga kabasimbi bakazwa kuchikombero wakahwa moyo womuzwa nakabona kuti awarona mainga wakaliko basa angu niulya usaleme muchihule uko ya Jiponta wakabweha chinyama ino nguli ihango nguwe wakahuwa monde che ino chiyandanzi mewo mazuvano basa timwambire echi ntutandiya ndibuya kuchipona mochinda wakatongoka na mainga akamboka kuti bakaronderera kusika pakakede Jiponta bakatarika buyo kuyomaha kuchikombero iya mwabonwa basa wakaha Jiponta twabonwa anduwe wabonwa bakapirusha pachinyama amonde ndabonwa ino bamwita bahui wakahuwa akubweha Jiponta kati sansamuna bwizu ukagurumwe kambo kona wakasaleme kuya wakamba maju aya Jiponta gachita mulimo wokuti sansamuna kumwi gatiya nkaliso akulangana mainga buzuba obu na mainga wakati samide chakujaya wakati samine kaderesi kaminganja mokali muchipono kakajisi tubara tutuba atusiya gumaulu wakasamide tubusu tuboha tusindi tutuba katusora kukohanya akadiresi ma wakalipotete chini Jiponta wakalitongoka kapati mumoyo kati akakatata ndemubwa chinzi chakandipa kuti ndikake musimbi mubotu popo ha nobenzuma kumakosi kutaliponwi kumatarikiro Jiponta wakasoka wapura maju akwamba pesina akabona kuti musimbi waindirira apenzi nyina wakamulomba kuti aime kambo wakachisi maju akumwambira ha mmebo rwangu wakabweha na mainga jakugambwa kapati ihabu ya yebo rwako wakasini hawaro Jiponta pepe mudala kuti uyimika ndime gochiya kuli yeya wakamba na mainga chakuchimwa kumwika bikire mmanza muchipuno uchimana ngoyo mwana wa musimbi wahulu kawenda pesi penzi nyina pachinyama amonde tiya kapakonda nzira eyi apopo pakamulomba kuti aime kutegwa kuhuwa buyo ahuwe nkambo tanaka kahikambo nkaka jisi Jiponta nokuba kuti moyo wakwe na mainga wakali kuchisa
gapati wakaima perepenzi nyina novakavona kuti makanita avajatikihi vakaindirira akuvapa chindi vasimbi apa popire vakenda akuya kuimina chisamu cha mupuyu akazwa zina lya chipuyu chinyama mwana wakaita monde gumwika yara matufu kutegwa akhale kapotu atakali mumavu kwamba musa wakahuwa chinyama ino uyeya kuti chiponda uyenda kumwambira nzina mainga wakapuya monde ino musa uyeya kuti ni nzinja anda kumwambira kunze akupuya chishapo akumuchenga kumutwala wakalenga pasankho musa chita wakahuwa chinyama kumwi kapalapala amupuyu akasamuka akachisi pesiku ya musa aswepoto pasimbi imwi hindi ingandiswe netutalika potu ono kuti ndayeya mwenzuma nguya keresiya akwana madhaopire lino musankho omwe walo oyo utalangirwi kuti nga uyakumukwata umwi buzupa ono nchechi chiyanda kuchitika kumwenzuma kapera kuti ndayeya chibonda mwakamusampaula ulya mwenzuma chindi charupeta pepe kasimpe kuti awalona mainga azumine ma chita kuti kateketwe ngachili cheisela wakahuwa chinyama kumwi kavununa bhuku lya nyimbo mbuli kuti nchakali kuyandaula siwambezo musa ulapona buya na mainga ulachizumina nchinga chiponda arobuya mbochisamine ngapudula ka satani tenkhapya chita kuti amukake akambo kunyina nakamaniha chakali kuyanda kwamba monde wakaire kutirimuka nakahomwenyi nakayopeka akuti bona womwarubai na mainga bona barwana ino ngunuti bahune chiponda ulisondokete atufwambane tukavampire vaushimpafu afu yawa wakalira monde kapera chakufwambana vakatiyana kuya kwapo na mainga kutekwa vakalule nkhondo kupiruka musa ashontho kuyo chiponda nakamuyimika musimbi tanakasowa chindi pepe wakatalika makana akwe kuti mevona mainga akutalikira chino chindi tandahi pepe kambo ndifwidensoni kuti chakachitika andimebuya tandihi chakandipa kuti njeyepo buya chesora kwamba nchakuti mwana ndamuzumina nguwangu bantu buyo vakati ndichinge oti nzi kasimpepo la amalweza umuive ono mwana mwakomena ino nokali kukaka wakali kuti ndiyakuiharakaze che ansoni buya wakakuimaleza kasimpeko yawo kali yangirire nawo apula chakuchita wakabwentana mainga kumwe katalika kuyenda bona vama kwamba orakapotu chirainda kukwaya kasimpepo yawo tayeyi kuti ndasovana neng'amba kuti mwana ndamuzumina nguwangu ali mwibuya kuti hintu heyende kapotu ndilili pambiride akukutwala wakamba chiponda kumwe katopera na mainga akumusinkirira kutekwa atendi ochiyanga cha munthu yepo utwaleni walupa hena ubuya mbowakandisampaula akatika panthu chindi charupeta alowa ndilangati mepo ndizumina hinga pachiobwani mwatulalilanga buya muchimbonimboni kasimpepo njokwamba kuti patata wakatwangana mainga langa vama mepo nsikongwi uso nato ndihi mepo ndendime chiponda mwana wa chisi nova nsimbi chomunyina manu munthu alipo mja yepo jakupeda chidintiyo mepo sunu kasimpense kwe ukuleka buyo njakuide kukutiha yepo koire kuyoko limwindira kwambira kajanyahula wapanzi chozumana na mbuli kalonda kamwindi kataponi munthu nasiri kaputi mepo sunu tata ndakajana kale musankho wini ukoya kundipamba kuleka tusankho twamo muno otu tungapa chakupanga utandisoyeri chindi mepo ozwabuya munzira ndinde wakatwangana mainga kumwi kamutapula chiponda munzira kutekwa ainde aniyepo panthu chopamba kuti mulishavene akakayisha achikorawa ni nchoveni leka sunu mepo ndikushange manu kambo panyokoti vakakulaya bwakahikululeka lupai lwameso chiponda kulina mainga kujana lwakahwirida mukasaka kamunene hadokola olu lupai lwakalilukali chinichini chakuti na mainga wakatangu nakusweka echi chakamuchisaka pati mumoyo chakuti mukulapa kwaliso
wakasamununa kabhusu kakurumwehe kakasamine gatanarivambira chibhonda kuti nkondo yarwa walona mainga wakazikukaleka kabhusu ka nkhumo kabhusu aka kakamuyasa chibhonda wakahibona chibhonda nyenyenzi ritwamang'ava gatanayeya na mainga kuti arimwe apirushe chibhonda wakawa nkapera rwakaparwa jiro simusamba aseti undume akambo kapuhupahupa bwako ochiyanga cha muntu otapujura akupujura ndumine rimwe ndijaye mukandikanga abanyongo wakalirana mainga kumwika paparisha kusamununa kambika bhusu kutegwa arimwe aume kambo kakutanguna mbuka kamana kumuma nkumo chibhonda kakalika katapukira kumbi kachisamununa kabhusu na mainga wakaire kuhwa muntu umujata akwanza kusora kumuleha batayi kumbere kurwana akuti ino kaimwe yanda kujayani nanzi wakabweha akuhu namunene hadokola jinde chinkoko ya abaro bachibhonda babira ulemeso kulanga ndemupale wakuuma musimbi wakamba munene kwambira chibhonda kumwika mujisi na mainga kuyo wakuti amulekeha ngakaya kumusaulula musankwa munene sikuhu na nkondo apasikulwana kapachira abusena mpoonawa awaro munene kanunkalundu wakapora habutiyana nguri kuti wakati kutijaya abasi malungu wakati jisi muluso unomulahu gutahi limwika jisikembe jibhonda mbwakapapone nabuyo banene aba wakati matako mperuviro wamulampa magondo waimpana tukokola wakanjira kasaka wamamba munene hang'andu kutija awaro kanunkalundu wakalujisi musure mbata kutandira perena akabona kuti wakachara kapati wakatyompwa eri wakabona kuti tichakari kugwasha kutandira mwana wa muntu kubotu atangune abone wakwena tana akarichisa wakajana na mainga wakaribuyo kapotu nokuva kuti usimbo wa minwe mpaka umwalubai wakachiri kuliponya nivakasika kumunzi na mainga wakabayira bahari pakwechakapa kuti parwane eriyo vana kanunkalundu vakayeya kuti nkubotu gambo akakatorwe kunkuta mubwini buzuva kwakatovera makani akatora kwakasibhuku kuta ni akakala vantu vanji vakari kurimya kuya kuseka akamboka kuti kumo ya chibhonda yakari zimbideka pati kumo akamboka kuzimba yakari kuliponya mburi kuti muntu wakabhirire mungoma ya mafuta bunji bwa vantu vakakomana kapati kupona kuti chibhonda wakaumwa kambo vanjiti vakari kumuyanda akamboka kutariremeka vamwe vakari kuromboya kuti kubotu kuti kanunkalundu makani aya na akatora kumwami kutegwa chibhonda gaya kuti anguna kukwabaurwa himboko kambokotegwa oku wakari kuhubaya kwasibhuku makani akakosorwa pobuya chibhonda wakaluhigwa ng'ombe yomwe ajamba amali asika kumakumi amakwacha otatwe kwategwa oyu mulandu wakari wakuhubaya na mainga abahari bakwe kwategwa kunyina muntu ungawayeya kuti azumine mwana ngwakakakakale nkuta yakakaka kuti chibhonda amutwale na mainga alimwi onse mwana tiyakamuzumiha kuti abe wakwe jindi makani aya nakari kupandikwa kwategwa waro ihi chibhonda kunyina nchakabwene waro nchakari kuyenda kwategwa ninsima mpati ita soto kwichura kuzwa kulimuka mwana akwe kunyina chiramano nchakabona ihi chibhonda kamba atwaro tusenga twakari mujisi mumutwe akamboka kuti wakanyide kuzwa munzira lubeta rwakamana buzwa bwakatovera mulandu wakalungwa pere chibhonda mizezo yakutwara na mainga yakamumanide makanda avovo chinthu chakavika kapati mumizezo nchakuti akahipe mwii oyo walowo wakamunyanga chitupa meso wakwe mubwini na mainga mazubaya wakali kuserwa kumwii hatu kupha walowo wakali kuyisha kuchikolo cha chipuyu mumwena mumunzi mwii oyu wakali hihirwe kapati akamboka kuloma chakuti tana akali kuyubayira ubuya kusika kuti nawo ayanda kupona kamwale wakwe wakali kusika kumunzi wapachembere wakali kukhala na mainga izuva kalitwa mng'ava amana kupapona wakali kuchokera kuchikolo waloma kanza akwe akali akukwata echi nchichakali kupa kuti gatayubayiri ni vakahwa makani aya vanakombariya punjaka vakahwa munyono vakayenda kuti kupota mwana apo wakwata nguwe nonzi poyamuka mambo
atugole mponawa koti atukakuswangane ali mwihwiki ivola mu Cibalo 7 kuli babo batanachita subscribe koti amutyanke subscribe mbubo.